Nyob zoo yom, hnub no kuj rov qab los ntsib kuv, kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib kev teeb nyiaj net xws li kuv yuav los qhia plaub tug las uas peb siv siv tam sim no yom, kuj yog las ob, las tsib, las xya, las cuaj na yom. Ntawm no kuv yuav los qhia vib thi thib ib yog las ob, vib thi thib ob yog las tsib, vib thi thib peb yog las xya, vib thi thib plaub yog las cuaj na yom. Ces ntawm no peb kuj mus saib las ob ntej yom, nej kuj mus ntaus mais dauv 285 mais dauv lej ib no mais xib liaj yom, ces nej xa mus xwb. Tus nqi nej yuav tau teem nyiaj rau hauv yog 85 phav kij. Tus nqi nej yuav tau coj los siv uas yog nyiaj net yom, los tes data tau yog 75 GB, los tes tau yog 75 phav megabyte, siv tau yog peb caug hnub los tes ib lub hlis yom. Vib thi thib ob ntawm no kuj yog las tsib na yom. Nej kuj ntaus 131 li no yom, kuj rau 11 rau mais xib liaj yom, ces nej ntaus xa mus xwb. Tus nqi nej yuav tau xab npaj yog 1 xees thiab 50 phav kij yom, 1 xees 50 phav kij tau yog 15 GB los tes tau 15 phav megabyte, yog siv tau yog ib lub hlis ib yam nkaus yom. Vib thi thib peb ntawm no ne yom, kuj yog las xya ne yom. Tus nqi nej kuj yog nej mus ntaus yog 789, 789 306 ne yom, 306 mais xib liaj nej xa mus xwb yom. Tus nqi uas yog nej yuav tau ntawd yog 24 GB los tes tau 24 phav megabyte yom, siv tau yog ib lub hlis ib yam nkaus yom. Vib thi thib plaub ntawm no kuj yog las cuaj na yom, las cuaj kuj yog 85 phav kij na yom, 85 phav kij, nej kuj yog ntaus ntawm no yog 209 yom, 209. 209 nej kuj mus ntaus 100 na yom, 100 li ntawm no ces nej xa mus xwb, tus nqi nej tau xab mas yog 80 phav kij, ho tus nqi nej yuav tau los yog 60 phav megabyte los tias rau 60 GB na yom, siv tau yog ib lub hlis. Tag nrho plaub tug las uas yog kuv coj los qhia ntawm no yom, tag nrho kuj yog las cuaj, las xya, las ob yom, las ob yog kuj yog tus teeb nws tau nyiaj ntau tshaj thiab nws kam ntev yom, tab sis nws tau nyiaj ntau tshaj na. Thib ob yog las cuaj yom, las cuaj nws kuj tseem tau ntau dua las tsib thiab las xya, zaum no las tsib las xya ces lawv muab txiav tas ces teeb nyiaj ces kuj yog ib yam 1 xees no tias 80 90 ntawd ces nws kav ib lub hlis tab sis nyiaj twb tsis nto li ntawm 30 GB hais tias tau 30 phav megabyte nqis los na yom, twb tsis tau txog li 30 ntawd na yom. Ces yog teeb puas tib li peb teeb no ces nws tsis txog na yom, las tsib thiab las xya na yom, nws tsis txog lawm, nws yuav tsum muaj ib lub app los tias nws muaj ib tug website los muaj ib lub program los teeb haj na yom, zoo ntawd na yom. Ces daim clip no kuv kuj los qhia no xwb, peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm daim clip thiab na.